Dia susah pintar, satu sapi. Budak ini, takokan ya. Gitar kemano, suaro kemano? Kalau Sasu bilang. Duh, makin diomongin makin jadi budak ini. Kau tunggulah kau, eh. Karena kalau Gini. Oi, kamu-kamu yang makan di sini, aku bayarin. Kecuali budak ini. Alhamdulillah. Nu nambah jadi budak ini. Oi, minuman kamu-kamu yang di sini, aku bayarin. Kecuali dio. Oh ya, alhamdulillah. Loh, ngapo alhamdulillah, Kak? Kamu tu dak dibayarkenyo oleh mamang itu? Ya, alhamdulillah lah, kan untung aku. Restoran aku ni.